Oke, ini situasi dari sekolah langsung. Beras lagi diselimuti abu vulkanik. Langsung gelap gulita. Karena anginnya kencang, pasti abunya ke arah Medan. Dipastikan. Suasana panas, tertutup abu sinabung. Ini kondisi siang, tepat jam 10:43 waktu Indonesia Barat. Tertutup matahari dengan abu sinabung yang sangat gelap sekali. Demikian laporan info terupdate saat ini.